hakkame siis pihta , et tere tulemast , minu nimi on Roman . ma olen krüptoklubi eestvedaja Eestis . et täna on meie peaesineja siis Martin Mets , LHV investeerimisteenuste juht . enne kui ma Martinile sõna üle annan , et paar lauset krüptoklubist ka , et krüptoklubis meie eesmärk on eestlasi eesti keeles siis krüptoteemadel harida , teha seda tasuta , et väga tore on näha , et siiamaani on päris suur huvi olnud nii kuulajate hulgas kui ka siis esinejate hulgas . aga ma tahaksin seda öelda , et teie kui kuulajad ja pealtvaatajad , et kuidas te saate krüptoklubi aidata , et kui te olete juhuslikult ise eksperdid mingil konkreetsel krüptoteemal , siis palun võtke minuga ühendust , et lahe oleks , kui saaksime teid ka siia rääkima teistele teie projektist või mingist teie asjast , mida te hästi tunnete . või kui te tunnete kedagi , kes on mingi krüptoteemaline ekspert või mõnda ettevõtet , et samamoodi nagu LHV siin , et hea meelega siis teie kaasabil leiaks neid inimesi , kes tuleksid meile kõikidele rääkima . aga tänasega seoses siis , et reeglid on sellised , et kõikidel palun hoidke oma mikrofone kinni  ja kui teil on mingeid küsimusi , et te saate küsimusi küsida , kirjutada siia chati ja siis kui hetk on õige , et siis ma saan küsida neid , lugeda sealt ja Martin siis saab vastata või siis ta saab ise sealt vaadata , millele vastata . ja kui on aega üle , siis loodetavasti lõpus saame veel eraldi nagu rohkem küsida . aga jah , see on sissejuhatuseks kõik  et tere , Martin , sõna on sinul . tere , tere , tere siis ka minu poolt , tere kõigile kuulajatele . et mina siis esindan täna LHV-d . mina olen ka siis üks siis selle toote nii-öelda ehitajatest LHV poolelt koos siis erinevate partnerite ja IT-tiimidega , et novembri keskel sai siis selline projekt välja hõigatud ja ma siis räägin teile , et mis me siin valmis ehitasime ja mida ei ehitanud ja miks . nii , ma loodan , et kõik näevad . Roman noogutab . näeme ilusti , jah . väga hea . nii , värvilised pildid , krüptovarade kauplemine . räägime siis , mis me tegime ja mida me klientidele tõime . Alustame siis sellest , et noh , ma ei tea , kes on LHV klient , kes ei ole , et LHV-s on meil väga pikk ajalugu väärtpaberite kauplemisega , üle 20 aasta . et ühesõnaga selline aktsiate , indeksfondide ja sellise kauplemine on meie selline igapäevaleib  aga nüüd siis me tõime oma mobiiliäppi , LHV Panga mobiiliäppi siis juurde võimaluse krüptovarasid osta ja müüa . et hetkel on siis teenus ainult mobiiliäpis kättesaadaval . praeguseks on küll juba positsioonid , soetatud positsioonid ka internetipangast nähtavad ja lähiajal tuleb ka siis tehingute tegemine internetipanka . ehk siis me alustasime sellise sammul lähenemisega või selline faasilise lähenemisega , et kõige lihtsam ots esimesena ja nüüd me siis lisame vaateid ja lisame kanaleid ja lisame vaikselt instrumente juurde . aga jah , et nagu ikka krüpto kauplemine , siis see leiab aset on ju 24/7 nagu tõenäoliselt kõik teate , et kui tavalistel börsidel on ikkagi sellised tööpäevapiirangud , et nad töötavad enam-vähem kümnest viieni Eesti aja järgi , siis krüptobörsidel on siis 24/7 , pühas ei ole , midagi ei ole , alati kauplemine toimub . eks muidugi peab tõenäoliselt arvestama sellega , et eks see likviidsus erinevatel aegadel on erinev börsil on ju , et ma räägin täpsemalt pärast meie nii-öelda partnerbörsist , ega me ise börs ei ole , on ju , meie lihtsalt saadame klientide korraldused sinna börsile täitmiseks  aga jah , et tasub arvestada , et erinevatel aegadel on eri ajatsoonid nii-öelda ärkvel on ju ,
ja kauplevad , nii et öösel või hommikul ei pruugi seal olla väga palju likviidsust , et kui suuremaid tehinguid teha , siis tasub natuke vaadata , et mis see turu likviidsus tegelikult on sel kellaajal . nii ja reaalajas hinnainfo samuti on meil arenduses , loodetavasti ka siin 2-3 nädala jooksul loodame selle klientideni tuua , et mobiiliäpis siis otse näeks , et mis turul seis on teie tehingu hetkel . et te saaksite arvestada sellega , et mis hinnaga see tehing peaks toimuma . teenustasude poolelt siis 0,5% on teenustasu meil kõigil tehingutel , ostud-müügid . Mingit miinimumtasu meil ei ole , mingeid kandetasusid meil ei ole . ehk siis see on ainukene tasu , mis meil on 0,5% teenustasu , hoidmistasu samuti ei ole . Üks piirang , mis meil on võib-olla tehingute osas , on see , et ostutehingu summa peaks olema vähemalt 20 eurot . et see on siis meil börsipoolne piirang , et me ei saa päris eurokaupa sinna tehinguid saata . et seda tasub silmas pidada , et ostu puhul siis 20 eurot on see miinimum ja müügi puhul 10 eurot . teenus on avatud kõigile LHV klientidele . kõik , kes on siis LHV kliendiks tulnud , kliendiks saab siis tulla üldjuhul täiesti digitaalselt nii era- kui äriklient . et jah , kui konto LHV-s on loodud ja avatud , siis lihtsalt mobiilipanka minnes krüptovara sinna tehingute vaatesse , linnutate kastikese , et olete tehingutega või tingimustega tutvunud ja oletegi valmis kauplema . et mingeid eritingimusi LHV klientidele ei ole . et ma arvan , et see on ka üks võib-olla suur nii-öelda müügiargument just äriklientidele , et kui te lähete kuhugile välismaa platvormi kontot avama , juriidilise isikuna , siis tihtipeale nõutakse teilt päris suur ports dokumente ja elukohatõendeid ja mingeid muid tõendeid . aga LHV-s tänu Eesti digitaalsele nii-öelda infrastruktuurile tehakse paar päringut äriregistrisse ja konto on teil avatud . ja erakliendile me loome ka mugavdatud maksuaruande , kus me siis põhimõtteliselt kuvame teile instrumendi kohta kogu teie maksukohustuse ja selle maksukohustuse te siis saate ka otse kanda oma tuludeklaratsioonile . pärast võime ka natuke täpsemalt sellest rääkida , aga jah , et põhimõtteliselt sarnaselt väärtpaberitele jälle , kellel kogemus on . Te lähete LHV internetipanka , võtate maksuaruande lahti ja me kuvame seal teie koondsummat , mille te ideaalist te muidugi vaatate üle , et kas kõik on , tundub korrektne , aga jah , et põhimõtteliselt te saate selle numbri kopeerida tuludeklaratsioonile ning te ei pea ise nii-öelda kokku hakkama arvutama , et millised olid kasumlikud tehingud , millised ei olnud ja mis need summad teil kokku on . nii ja ma võtan viimase punkti ära , siis ma vastan siit paar küsimust , vaatan , mis seal on . ja viimaseks siis , et teenus on väga selgelt puhtalt kauplemise teenus , te saate osta , müüa ja hoida krüptovarasid LHV-s , aga me ei võimalda praeguses faasis teha ülekandeid krüptovaradega ei sisse ega välja . ja samuti ei saa siis krüptoga hääletada , on ju , või kasutada muid plokiahela teenuseid . et see on puhtalt nii-öelda investeerimise või kauplemise eesmärgil praegu saab krüptovarasid LHV-s kasutada  nii , vaatame korra . ahah , jah , ühesõnaga börsis kohe räägime . mul on üks küsimus selle viimase punkti kohta , kas kas on tulemas millalgi ka see võimalus , et ma saan oma LHV-s ostetud Bitcoine välja kanda omaenda mingile teisele Bitcoini wallet'isse ? No see on kindlasti meil kaalumisel , me ei julge veel lubada , et ta on kindlasti tulemas . et siin põhilised probleemid on nii-öelda regulatiivsed , on ju . et kuna LHV on ikkagi pank ja väga tihedalt reguleeritud ja FI väga detailselt jälgib meie tegevust , peab jälgima , siis me ei saa endale lihtsalt lubada tegevust , mida vaadatakse võib-olla väga viltu . ehk siis kui Eesti rahapesu andmebüroo ja Finantsinspektsioon
hindavad selliseid ülekandeid ikkagi väga suureks riskiks, siis selleks, et me saaks seda teenust pakkuda, me peame ikkagi, noh, ütleme siis, noh, 360 kraadi või 250% tegema kindlaks, et me täidame kõik nõuded ära nende kannetega seoses. Ja noh, kuna need nõuded on pigem, ütleme, algusjärgus või siis tekkimisel alles, et siis nende täitmine on nagu suhteliselt keeruline praegu. Et ütleme nii, et ühesõnaga ma ei välista seda, aga jah, mulle tundub, et see üldine keskkond peaks saama natukene soosivamaks või natuke aksepteerivamaks kriptovarade ülekannete osas. Või siis teine variant tegelikult, mis no, ma saan aru, on krüpto siis platvormide osas praegu, noh, ütleme siis esimene, noh, esimesi samme tegemas, on tegelikult see, et siis selline riikide ülene rahapesu mingi selline, noh, task force, siis nägi ette sellised reeglid, et nagu ka raha tavalistel valuutakannetel, siis samuti ka krüptokannetel peaks alati olema siis saaja ja saatja isikuandmed küljes. Ehk siis kui sina saadad näiteks mingit, ühesõnaga mina saadan oma kontolt, pangakontolt mingit dollareid Romani kontole on ja siis alati pankade vahel see info liigub või see info on vähemalt olemas, et kus tuli, kelle läks, et kui rahapesubüroo või keegi küsib neid kandeid, siis see info on alati olemas, et kuhu see täpselt läks. Noh, krypto puhul selgelt see on nagu päris keeruline. Noh, kuna krypto rahakotid, noh, by design ongi anonüümsed ja nad ei olegi isikustatud, noh, siis selle nõude täitmine, noh, põhimõtteliselt on võimatu peale. Ehk siis, kui me seda teeme, siis me võtame väga selge riski, et mõni regulaator tõlgendab seda nõuet väga tugevalt ja ütleb, et tegelikult seadust ja paha lugu. Aga noh, ma arvan, et muidugi see turg tegelikult liigub sinna poole, et kõik ikkagi suuremad platvormid hakkavad neid andmeid koguma, hakkavad neid andmeid vahetama oma vahel, noh, nagu ka pangad vahetavad praegu. Ehk siis kui Coinbase'ist näiteks kannad LHV-sse, noh, tulevikus, kui me selle võimaldaks, et siis põhimõtteliselt Coinbase saadab meile infot, jah, see on nüüd Romani konto on ja Roman saates Bitcoini ja meie ütleme, et jah, vastuvõtte oli samuti Roman. Tõesõnaga ma arvan, et kui selline infrastruktuur lõpuks välja kujuneb ja noh, ma arvan, et ega, noh, eks ta on siika aastate küsimus, et siis ma arvan, et me saame ka suhteliselt rahuliku südamega selle teenust pakkuda. Aga noh, oma sega ma ka ei välist, et tekib mingi muu lahendus. Aga jah, hetke seisuk ma ütleks küll, et sisuliselt on nõuded praegu sellised või vähemalt suunised on sellised, mida tegelikult täita ei saa. Nii et hetkel meil ei ole võimalik seda riski lihtsalt, noh, sellise reguleeritud pangana võtta, et me, noh, pakume teenust teades, et tegelikult me ei täida 100% neid nõudid ära. Nii et jah, siin on natuke rohkem on selle teenuse avamiseks vaja kui meie hea tahe, aga jah, ütleme pigem võib-olla jah, mingi vahe etapp võiks olla see, et me laseme näiteks LHV sees seda neid krüptosi liigutada, on ju. Et noh, sellisel juhul on ju me teame, et kus tuleb, kellele läheb, et sellisel juhul on meil kõik info olemas ja mingit sellist nagu, noh, varjatud raha liikumise riski ei ole, et see on üks asi, mida me võib-olla tõsisemalt kaalume, aga jah, need, ütleme, täitsa nagu rahakottide üles, et nendega on nagu natuke keeruline lühikeses perspektiivis vähemalt. Väga huvitav, et vahepeal on tulnud küsimus, et kas sa, mis sa näed, et milline on pankade ja krypto rahanduse suhe tulevikus? No raske öelda, noh, ühesõnaga, noh, praeguses mõtleks, noh, mulle tundub, et praeguses faasis, noh, väga selgelt krüptovarad on uus varaklass, noh, pankade, fondide ja investorite jaoks, noh. Et nendesse investeerimine on huvitav, tootlused on atraktiivsed,
ja noh , selgelt väga palju nii aegu kui institutsionaalsed investorid liigub krüptovarade poole . ja noh , nagu ikka , kui raha liigub , siis pangad on ka huvitatud raha liikumises nii-öelda sees olemast ja noh , seda tegema natuke mugavamaks . et ühesõnaga praegusel hetkel ma näen , et tegemist on ikkagi puhtalt nagu investeerimise varaklassiga panganduse mõttes . see on siis noh , nii jaeinvestorite kui ka siis noh , suurte fondide või mis iganes asjade jaoks , et noh , ütleme kõik ikkagi sellised suuresti noh , teenuste väljahõikamised , et kui mingi suur pank midagi pakub , noh siis nad üldiselt pakuvad ikkagi oma suurtele kauplemisklientidele kuidagi mingit ligipääsu on ju . aga noh , ma arvan , et lähiaastatel võib-olla tekib ka mingi ikkagi makse , selline makseinfrastruktuuri lahendus , mis pankade jaoks on huvitav , et noh , eks pankadel praegu on neid maksekanaleid ja makseteenuste platvorme omajagu juba on ju , et igast Euroopa ja maailma ja igal tasemel on erinevaid , nagu neid kutsutakse rails on ju , on inglise keeles , ma ei tea , mis ta eesti keeles on , noh , ütleme kutsume torud on ju , ühesõnaga läbi , mida saab raha kanda , et ühesõnaga , kui mõni siis see plokiahela protokoll muutuks nagu noh , nii töökindlaks ja nii levinuks , et pangad hakkavad selle kasutusele võtma , noh siis miks mitte . aga noh , teiselt poolt muidugi noh , muidugi olgem ausad jällegi noh , Eesti kliendile noh , mis noh , küsimus on see , et mis probleemi me muidugi lahendame , on ju , et kas Eesti klientidele on suur mure mingite maksete tegemisega , noh . Need ise kaevavad läbi natukene , nii palju noh . Kaido , sulle ei ole mute'i peal igaks juhuks ütlen . et jah , ühesõnaga , et mis probleemi me lahendame Eesti , noh , ütleme Eesti kliendi jaoks siis , et noh , makseid saab teha , maksed liiguvad kiiresti , maksed on päris odavad , et mulle tundub , et Eesti kontekstis mingit suurt noh , mure maksetes meil ei ole , mida lahendada krüptoga . et noh , kui me räägime , jah . Kaido , sul ei ole mute'i oli maha . et jah , kui me räägime siin võib-olla mingit arenevatest turgudest on ju , et sa oled tõesti kuskil Zimbabwe's või Venezuelas ja tahaksid kuhugi USA-sse raha kanda , see on tõesti suur probleem on ju , et sul ei ole panka , sul ei ole dollarimakseid , sul ei ole midagi on ju . et see on tõesti , tõesti teema , aga jah , hetkeseisuga Euroopas , läänemaailmas , noh , ma ütleks , et maksetes ei ole probleemi , mida blokiajal lahendada . et ühesõnaga need kaks kasutusvaldkonda , noh , minu tagasihoidlik vaade on selline , aga noh , alati võib ka muidugi tulla siin plokiahelist veel noh , kolmandaid , neljandaid kasutusvaldkondi on ju , mida kasutada . mul on küsimus veel konto tegemise kohta , et sa mainisid , et seal LHV äpis saab praegu teha , sa rääkisid natuke sellest protseduurist , aga tahtsin nagu üle küsida , et tavaliselt , kui sa lähed mõne krüpto exchange'i juurde ja siis sa üritad kontot avada , et sa pead läbima selle KYC või know your customer protsessi , see tunne oma klienti . kas ma sain õigesti aru , et LHV puhul , kuna ma juba nagunii olen LHV klient , et siis ma uuesti ei pea mingit protseduuri läbi käima , et see on nagu märgatavalt kiirem , et kui ma esimest korda sinna lähen , teen seal mingi linnukese ja kõik on tehtud või see on ikkagi mingi protsess , mis võib paar päeva aega võtta , et ma saaksin lõpuks selle konto endale . Kui sa oled LHV klient , siis jah , seal ei ole mingit lisa selliseid KYC või no ühesõnaga lisadokumente vaja ei ole . et noh , kui sa tuled LHV kliendiks , noh siis jällegi , kui sa oled Eesti eraisik ID-kaardiga on ju , et siis sa saad tegelikult digitaalselt noh , nii-öelda minutitega endale konto luua LHV veebis  et selles mõttes see on ka suhteliselt nagu valutu lugu , isegi kui sa ei ole LHV klient . ja tegelikult nüüd alates septembrist ka lihtsamad osaühingud saavad automaatselt digitaalselt meil konto luua noh , minutitega . et selles mõttes noh , jällegi nagu ma mainisin , et noh , põhimõtteliselt sa defineerid oma ettevõtte ära , vaatad , me kontrollime äriregistris , kes on omanik , kas oled sina , kes on juhatuses , kas oled sina ja kui kõik klapib ja teenuse valdkond on meile nagu vastuvõetav , et noh , meil on mõned valdkonnad , mis lähevad nagu manuaalsesse ülevaatamisele .
aga jah, põhimõtteliselt sellised lihtsamad valdkonnad, lihtsamad osaühingud lähevad meil automaatselt läbi, nii et ühesõnaga kogu see KYC, noh, meil käib lihtsalt automaatselt Eesti riigi andmebaasid vastu, et meil ei ole paberid vaja. Et selles mõttes jah, aga noh, kui sa oled LHV klient, siis sa ei pea midagi tegema. Kui sa ei ole klient, siis üldjuhul tegelikult sa saad ka 5 minutiga internetis selle tehtud. On, küsib chatis, et kus see linnuke on, et ilmselgelt ta mõtleb siis seda, et kus kohas seal appis või kus sa pead minema, et sa saaksid selle krypto kauplemise endale aktiveeritud. Ja ma arvan, et siin on hea koht, et tegelikult see linnuke on isegi siin tehingu vaates, siin sammus kolm, et siin küll praegu ei ole seda näha, aga põhimõtteliselt, kui sa oled appi sisse, sa valid selle alt selle nii-öelda graafiku märgi, valid pluss ülevalt krüptovaluutust ost, siis sa valid instrumendi, mida sa soovid osta, ja siis siin järgmises, siin kolmandas tehingu vaates, et siin on tegelikult ka dokumentid, noh, kui sa esimest korda oled tehingut tegema, siis sul on dokumentide sektsioon, kui vajame tingimusi ja toote lehte siin viiteid, ja kui sa siin vajutad osta nuppu, et siis sul tekib pop-up ja siis seal pead kinnitama, et sa oled tingimustega tutvunud, nõustud nendega, ja kui sa selle ära aktsepteerid, siis sa lähedki juba tehingut kinnitama. Nii et põhimõtteliselt see ikkagi ka tingimustega nõustud ja lepingu sõlmid siis alles tehingu korralduse sisestamisel. Et enne seda ei peagi kuski ühtes linnukas tegema tegelikult. Et sa lähed sinna raha kasvatamise vaatesse, valid plus, krüptovaluutost, instrument, paned soovitud tehingu ja siis osta hetkel sa kinnitad tingimusi või tingimustega tutvumist. Ja nagu keegi seal chatis ütles õigesti ka, et kõigepealt veenduge, et teil oleks uusim versioon LHV appist, et ma tean, kui see välja tuli just see uus teenus, siis ma ise ka proovisin ja ma ei leidnud ja põhjus oligi selles, et mul tegelikult on täpp uuendatud veel. Ja täpselt, et ma ei tea, mis see versiooni nimi on, aga noh, kui te App Store või Play Store lähete, siis seal oleks kenasti see uus versioon olemas olema ja mõnel inimesel meil oli ka olukord, kus oli võibolla Android uuendamata, nii et ta ei pakkunud seda õiget versiooni, aga üldjuhul ja kõik on ikkagi versiooni uuendamisega sinna kenasti kohale jõudnud. Nii, aga jah, ega siin vahepeal on üks küsimus tund ka sulle, et sa natuke puudutasid enne seda, et miks veebi keskkonnast krüptot osta ei saa? Jah, ega seal, et see on arenduses, lähinädalatel ta sinna tuleb ja põhjuseks ega muud ei olnudki, me lihtsalt tahtsime võibolla selle mobiiliversiooni võimalikult kiiresti klientideni tuua ja siis teises järgus lisame internetipanga vaated. Et see oli jah, lihtsalt selline noh, puht sõike toote lanseerimise küsimus, et kas me noh, ootame kauem, kuni kõik on valmis, võime lanseerime pool ja siit pool toome hiljem järgi, et puhtalt sisemine otsus moodi olnud. Okei, mul on üks küsimus veel, ma ei tea, kas see on õige hetk selle küsimuseks, aga kui sa siin räägid näitsed, et kuidas see ostmise protsess on, et kas on ka võimalus teha limiit hinnaga tehinguid, et määrata ära, et millise hinnaga sa soovid osta ja kui see hind liigub siis sinna, et siis ost toimuks või müük? Ja ei. ei tegelikult praegu ei saa, jah, et see on ka jällegi selline meie lihtsalt äriline otsus, et noh, jällegi, et kui suurt lahendust me esimeses faasis arendama hakkame, et me jätsime jah, lihtsuse huvides limiit orderi praegu välja, limiitinega korralduse, et praegu meil kõik korraldused turu hinnaga, ehk siis sinu soovitud korraldus läheb otse turule ja täidetakse alati parima hinnaga, et see siis tähendab, et alati täidetakse ära ja noh, tehing on kohene, et noh, limiit hinnaga jah, lihtsalt
võib-olla tehnilise poole pealt . Limiitsind toob meie jaoks või tehnilise nagu lahenduse poole pealt lihtsalt päris palju nagu keerukust juurde , kuna see order jääb sinna püsti , on ju . Et me peame siis hakkama haldama seda püstist orderit ja klient peab saama seda muuta ja tühistada ja nii edasi-tagasi liigutada seda , et jah , lihtsalt selle nii-öelda lahenduse suuruse jaoks , et ta ei läheks liiga suureks ja liiga pikaks , et me jätsime täpselt , et ühesõnaga võtsime nii-öelda tükkideks lahti ja panime sellise nagu baastoote kokku , mis meie jaoks nagu suurem osa kliendi vajadust rahuldab ära , on ju . Turuorder , mobiilipangas ja nii edasi , et pigem jah , tahtsime tuua kiiresti jällegi nii-öelda pool lahendust , mis suurem osa ära rahuldab , kui et teha veel 2-3 kuud arendust ja siis suurem ja võimsam lahendus tuua klientidele . Aga jah , üldjuhul see limiithinnaga order on meil ikkagi selgelt radaril ja järgmisel aastal kindlasti tahaks selle ikkagi juurde tuua , et päris kindlat aega meil valitud veel ei ole , et millal me seda tegema hakkame , aga plaanis ta on kindlasti jah , et eks ta ikka selline ikkagi selline vajalik orderi tüüp on , et turuhinnaga saab mugavalt tehingu tehtud , aga jah , siis see lihtsalt eeldab , et sa kogu aeg ikkagi monitoorid seda turgu , et sa ei saa lihtsalt jätta neid orderid sinna ootama mingeid langusi või mingeid tippe . et jah , hetkel on puhtalt turuorderid , koheselt täidetakse alati ära . ja klient saab siis kohest tagasisidet ka . selge , aitäh . nii , on meil veel praegu lahtiseid ? Praegu vist ei ole . Okay. Nii , aga jah , et jah , võib-olla mainin veel ära , et kes meil siin võib-olla väärtpaberitega samuti investeerib , et siis me kuvame portfelli tervikuna , on ju , et meil ei ole mingit krüptoinstrumentide vaadet ja väärtpaberite vaadet , vaid me kuvame need ikkagi kontopõhiselt ja kõik , mis sul sellel kontol on , et kõike me kuvame koos . et seda me oleme LHV-s pikalt üritanud teha , et ikkagi tuua neid inimeste investeeringuid ühte kohta , et inimesed saaksid terviklikku ülevaate oma portfellist , et vahepeal , kui see ühisrahastused ja asjad olid väga populaarsed , et siis oli tõesti ikka paljudel inimestel oli mingi 10 portaali , kus on erinevad investeeringud on , et tegelikult see on ikkagi hästi ebamugav on ju hallata mu investeeringuid ja tegelikult kaob ka nagu ülevaade ära , kuidas sul erinevatel investeeringutel läheb ja siis peab hakkama mingit Excelit pidama ja vaatama , et kus platvormis sul kuidas läheb ja üritada need kuidagi standardiseerida , et ühesõnaga jah , et selle jaoks me alati üritame kõiki asju koos kuvada ja meil on alternatiivsed investeeringud on ju , kus me siis kuvame ka Funderbeami ja Coinbase'i ja selliseid alternatiivsete investeeringute platvormide investeeringud internetipangas , et kes soovib neid sinna internetipanka lisada . nii , aga lähme siis edasi . nii , aga räägime siis ka partneritest , et kellega koos seda teenust pakutakse . Nagu ma mainisin , siis LHV roll on põhiliselt võtta siis kliendi korraldus , saata see nii-öelda krüptobörsile . ja siis suhelda selle krüptobörsiga . Bitstamp on siis see börs , kus meie klientide tehingud läbi viiakse . et Bitstamp on siis viie suurima litsenseeritud krüptobörsi hulka maailmas . ja neil on võib-olla just kõige võib-olla erilisem featuur on nende juures siis see eurodes kauplevate krüptode likviidsus . Seal nad on maailmas isegi võib-olla siuksed esimesed , teised , olenevad valuutast , krüptovarast . ja Bitstamp ka ise promob enda börsi sellise läbi selle , et neil on Nasdaqi börsi tehnoloogia kasutusel , et ühesõnaga sama tarkvara , mis jooksutab Nasdaqi börsi USA-s väärtpaberites , siis sama tehnoloogia jooksutab ka Bitstampi enda krüptobörsi . mis siis tähendab , see peaks olema siis jõudluse mõttes tugev ja ühesõnaga , et peaks hästi töötama . et Bitstamp on siis see , kus tehinguid läbi viiakse .
ja BitGo on siis see, kus neid krüptovarasid hoitakse. Ehk siis nii-öelda haldur või custody. BitGo on siis USA's litsenseeritud. Neil on siis üle 550 institutsionaalse kliendi, ehk siis pangad ja fondid ja sellised suuremad kliendid. Ja kogu väärtus siis krüptovarades siis üle 27 miljardi dollari. Ja kus juures BitGo'sse saab ka kaudselt investeerida tegelikult läbi väärtpaberite, et see siis omandati, või noh, ma saan, et see omandamine tegelikult on lõpule viimisel, aga põhimõtteliselt teatati aasta keskel, et siis Toronto börsil noteeritud Galaxy Digital Holdings ostab siis mingite miljardite ees selle BitGo enda portfelli, nii et põhimõtteliselt see BitGo siis kuulub Torontos noteeritud sellisele krypto ettevõttele. Aga jah, võib-olla siin kohal on hea mainida seda rahakottide teemat, et Bitstampis on selline loogika, et Bitstampil endal on siis nii-öelda börsi rahakotid on ju, kus mille sees tehingud toimuvad, mis siis asuvad BitGo's, ja LHV klientide varad on ka siis seal samas nii-öelda selles börsi rahakotis. Ehk siis sisuliselt LHV-l võtmeid ei ole ja klientidel võtmeid ei ole, et võtmed on siis osaliselt Bitstamp ja osaliselt siis BitGo käes. Et kui jah, sellest nii-öelda võtmete poolest rääkida. Ja noh, mida see siis ka tähendab, on see, et siis Bitstamp põhimõtteliselt haldab ka seda turva poolt, et nad siis kokkuleppe kohaselt 90, vähemalt 95% krüptovaradest hoiavad cold walletis, mis on siis internetist lahti ühendatud wallet, mille võtmed on siis internetist lahti ühendatud, et need on siis kuskil mingite QR-koodide näol paperile printitud, asuvad kuskil siganes Šveitsi mägedes, kuskil šeifides. Ja noh, põhimõtteliselt, kui tahta sealt nagu midagi välja kanda, noh, siis sa pead enema šeifi, võtma selle paperi ja siis see toksime ja siis sa saad seda walletist kannet teha. Ehk siis 95% Bitstampi kogu krüptovaradest peaks olema kogu aeg seal nii-öelda külmas rahakotis, millele siis nii-öelda häkkida ligi ei ole võimalik. Ehk siis 5% peaks maksimaalselt olema siis häkkerite riski all, et kui keegi internetis või mis iganes digitaalselt suudab Bitstampi võtmed ära häkkida ja sellega siis algatada mingi rahakande, siis 5% teoreetiliselt saab minna kaduma. Aga jah, selle 5% peal on ka tegelikult 50 miljoni dollari suurune kindlustus, et kui keegi peaks midagi pätsu panema, siis kindlustus 50 milli ulatus vähemalt kompenseerib. Aga noh, muidugi ei ole mingit garantiid, et see kadu ei saa olla suurem kui 50. Kas seal on ühe inimese lagi, mis maksimaalselt kompenseeritakse? Ei lage ei ole, aga pigem ongi, et see 50 on nagu Bitstampi enda kindlustus ja noh, see siis proportsionaalselt kuidagi jaotatakse ära. Et noh, kui see kadu on 20 miljonit, noh, siis kõik saavad 100% kaetud, aga kui ta on 100 miljonit, siis kõik puudutatud krüptovara omanikud saavad nii-öelda pool kaetud. Et jah, see on proportsionaalne, et ma saan aru, et seal me küsisime ka eri kohtlemist Bitstampilt, et tahaks nagu sellises nokkimise järjekorras ettepoole saada, et meie nõuded rahuldatakse esimesena või teisena või mis iganes, aga seal kahjuks meile vastu ei tuldud, et öeldi, et seal kõik on ikkagi ühel pulgal ja jagatakse proportsionaalselt, kui peaks kunagi jagamiseks minema. Kas sa saad korraks üle seletada selle, et mida teeb see Bitstamp ja mida teeb BitGo? Et ma saan aru, et kui mina kliendina tulen LHV-sse, et ma tahan osta 1000 euro eest Bitcoine, siis neid ostetakse nii siis Bitstampis olevasse LHV walletisse, aga kas mingil hetkel nad liiguvad sealt Bitstampilt sinna BitGo'sse või ma täpselt ei saanud aru selle BitGo rollist seal?
pigem vist on niimoodi, et noh, ütleme see rahakott on Bitco juures avatud Bitstampi nimel. Et rahakott on ikkagi Bitco juures, osavõtmed on Bitco käes ja Bitstamp on lihtsalt nii-öelda rahakoti omanik. Selles mõttes, et see rahakott on tema jaoks avatud ja seal rahakotis on ka siis LHV klientide varad. Selge. See on nagu multi-signature wallet siis, mille üks signature omanik on Bitco ja teine on Bitstamp. Jah, jah, täpselt. Et jah, hetkel jah, LHV teadlikult noh, turvakaalutusel endale ühtegi võtit ei küsinudki ega saanudki, et nii et meil ühtegi võtit ei olegi millega nüüd maksid algatada, et me teadlikult keerasime selle funksionaalsuse hetke kinni. Ja lihtsalt, et me ei peaks ise muretsema, et kuskilt midagi jalutama läheb. Et noh, jällegi, kui me selle teenuse edasi arendame ja saame kogemust ja teadmisi ja oskame neid riske võib-olla paremini hallata, et siis ja noh, täpselt meil tekib vajadus need kandeid hakata ikkagi tegema, et siis saame alati sinna poole liikuda, aga hetkel olema kogu selle turvapoole Bitstampi kätte andnud. Vahepeal on küsinud Tarmo siin chatis, et see sama varade tagamise värk, et sa rääkisid, et 95% rahast võitakse gold walletis, 5% on hot walletis. Et on küsinud, et kui see 5% ikkagi nagu ära häkitakse ja ära varastatakse, et kas siis see 50 miljonit, millest sa rääkisid, et see ongi see kogu nii-öelda kindlustusfond või seal on mingid lisatagatisi ka veel, millest sa ei ole rääkinud veel? Ei. Ei jah, see 50 ongi jah. Aga noh, selles mõttes, kui ma ei ole nüüd nii põhjaliku analüüsi teinud, aga noh, nii palju kui ma olen ikkagi sektorist nagu mulje jäänud, siis noh, üldjuhul ikkagi, kui on rünnak, siis noh, rünnatakse ühte krüptovara, et noh, häkitakse üks bloki ahel ära, kas see mingi Ethereum või ma ei tea, Cardano või mis iganes on, et üldjuhul ühesõnaga tõmmatakse üks rahakott tühjaks. Et noh, kui me räägime Bitstampist, kellel on, noh, mis ta nüüd varas on, seal on 40. Ehk siis tal on 40, siis noh, meelda, et neil on siis 40 rahakotti põhimõtteliselt, mida siis saab potentsiaalselt rünnata. Ja noh, kui see on 1/40 nii-öelda tühjaks tõmbad, siis noh, see 50 miljonit tundub nagu suhteliselt okei. Et noh, põhimõtteliselt need numbrid on sellised, et neil on umbes 10 miljardit varasid ja noh, kui selles siis 5% on hot walletis, ehk siis 500 miljonit on hot walletis. Ja noh, kui see 500 miljonit jaguneb siis noh, sisuliselt 40 erineva krüptovara peale laiali. Noh, eks seal on muidugi noh, Bitcoin ja Ethereum kindlasti kõige suuremad on. Aga noh, ütleme ongi, et kui sul noh, näiteks nemad on Bitcoin ja Ethereum kokku 50% näiteks, ehk siis 250 miljonit, mõlemad siis 125 miljonit, et noh, siis ja noh, üks neist pannakse täielikult siis nagu pätsu, et siis noh, pool oleks kadu on. Ja noh, pool oleks siis sellest 5% on. Et 95 on turvaline, 5% on riskis ja 5% siis 5 oleks enam-vähem selline, mis ei ole kindlustusega kaetud. Ehk siis 2,5% oleks noh, nii-öelda total loss, kui kogu näiteks nende Bitcoini wallet tühjaks tõmmatakse. Ma mõtlen, et noh, proportsioonid on mul siin enda eeldused hetkel on ja aga jah, et see 10 miljardit on avalik info ja see 5% noh, on see kokkulepe on ja et ühesõnaga see 50 tegelikult noh, katab ikkagi, noh, mulle tundub vähemalt pool ära suurematel varadel, väiksematel varadel tõenäoliselt katab tegelikult täielikult ära selle hot walleti suuruse. Ja noh, jällegi see hot walleti suurus juba isenesest on noh, 5% kogu varadest. Et isegi kui sa kõik sellest kaotud, noh, siis 95% on ikka hot walletis. Vahepeal on siin mõned küsimused juurde tundnud, et Sten küsib,
kui tihti Bitstamp ja Bitcode ära häkitud on? Kas see, et neid pole kunagi häkitud, sai ka LHV partneriks valimisel kriteeriumiks? Ei saanud, sellepärast, et Bitstamp tegelikult on häkitud. See oli vist 2016. Mäletagi. Aga see oli jah, siiku tore häkkimine. Ma mõtlesin, et natuke peast räägime, täpselt ei mäleta, aga ma saan aru, et põhimõtteliselt need tolleaegselt siis omanikud ja founderid maksid kinni klientidele kogu kao. Et selles mõttes jah, tegelikult Bitstamp ei häkiti ja pärast seda Bitstamp läkski Bitgo peale minu arust. Et pärast seda nad võtsid Bitgo kasutusele ja nii edasi. Et mina ausutades võtaks seda võib-olla isegi sellise nagu natuke hea märgina. Et noh, parem kui keegi partner on mingid ämbrid läbi kolistanud, mingid peksud kätte saanud ja noh, mingid õppetunnid kätte saanud, kui see, et tegelikult plats on puhas ja noh, öeldakse, et noh, kunagi ei saa juhtuda. Et ühesõnaga see ei olnud jah, ütleme eriline kriteerium valimisel, aga ehk ma niimoodi poole silmaga vaatasin seda kui sellist nagu head karastusmehanismi Bitstampi poole pealt. Et tegelikult, kui sa oled ikka siukse peksu juba kätte saanud siis, ja ellu jäänud, siis tõenäoliselt on nagu päris palju sealt õpitud ja oma protsesse ikkagi korda tehtud. Kindlasti olen sa ka nõus, et kui nad on ühe korra juba pidanud sellise õppetunni ise välja maksma, et tõenäoliselt nad kunagi sama viga enam ei tee, mis nad tookord tegid. Aga küsimus on siin vahepeal, ja ma ei tea, kas sa oskad vastata, aga pensioni investeerimiskonto kohta, et Vaal küsib siin chatis, et miks ei saa ja millal võiks hakata saada neid üksikuid kryptorahasid ostma enda pensioni investeerimiskontole? No vastus on lihtne, seadus ei luba hetkel. Seadus väga selgelt ütleb, et pensioni investeerimiskontole võib osta ainult finantsvarasid. Ja finantsvarad on sisuliselt siis börsil, noh, reguleeritud börsil noteeritud väärtpaberid. Et sellepärast ei saagi, et noh, kuna kryptovarad selle definitsiooni ole kuidagi ei lähe, siis neid osta ka ei saa. Aga rahandusministeeriumi poolt tegelikult on, ühesõnaga nende poolt on laual selle finantsvara definitsiooni laiendamine. Ma arvan, et see äkki järgmise aasta jooksul võib juhtuda, aga jah, teiselt poolt ei ole kindel, et kuhu täpselt nad seda laiendama hakkavad. et noh, seal on noh, juttu olnud kinnisvarast, ühisrahastust, kryptovaradest, aga jah, eks seal igal pool on omad plussid, omad miinused ja omad riskid, et noh, just nagu noh, maksude mõttes ja nii edasi. Aga töösõnaga piirang tuleneb seadusest ja seadus on ülevaatamisel, aga ülevaatamine ei pruugi tähendada seda, et kryptovarad sinna lisatakse. Kuigi ma ise ma pakuks, et lisatakse ja ise ma olen ka noh, neile konsultatsioonides öelnud, et sellistel noh, suurtel platvormidel vahendatud krypto noh, võiks olla küll siuke, mis nagu on nagu suhteliselt ikkagi noh, turvaline, mitte nagu tootluse mõttes, aga selles mõttes, et klientid ei saa nagu häkkida seda maksupettuse nimel on. Et nad saavad sinna varasid kanda, aga et seal on ikkagi piisavalt suured vastaspooled vastased, kes tõenäoliselt sellist raha kaotamist ei soodustaks. Okei, okay, ma küsin veel, siin on kolm küsimust on veel järjekorras. Et Kermo kirjutab, korraks sai mainitud, et soovi korral on võimalik tuua LHV-sse nähtavaks ka näiteks Coinbase'is olevat vara, kuidas seda täpsemalt teha saab? Selleks peab siis minema interneti panka, võtma vasakult menüüst raha kasvatamine ja seal on lisa alternatiivsed investeeringud ja sealt siis saab valida Coinbase'i. Ja siis sa saad põhimõtteliselt sisse logida ja siis me tõmbame Coinbase'ist infot sinu portfelli kohta ja kuvame seda LHV interneti pangas. Et sa põhimõtteliselt tuvastad ennast ära seal Coinbase'i
läbi selle flow ja siis läbi selle tuvastuse me küsime sinu infot ja kuvame sulle internetipanka seda. Kas see on mobiiltelefoni appis või see on, ongi seal veebi? See on veebis, jah. See on veebis. Et seda me tahaks ka mobiilipanka tuua. No seal on nüüd, seal on see tagurpidine ajalugu. Alustasime internetipangas ja tahaks nüüd viia selle mobiilipanka. Et ma arvan, et järgmine aasta me saame selle need vaated ka mobiilipanka lisata. Olgu siis Vaal küsib chatis, kas kasvukontol olevad Bitcoini ja Ethereumi fondid on samade partnerite hallatud või kellegi teise? No seal meil ei ole mingit rolli, et need on lihtsalt, noh, need on üldiselt siis on Stockholmi börsil noteeritud kryptofondid ja seal peaks jah, fondi prospektist või infodokumentist vaatama, et kus nad hoiavad ja kus nad tehingud teevad. Et seal ma ei oska öelda. Et seal LHV-l muud seost ei ole, et me lihtsalt laseme neid soetada läbi enda keskkonna. Aga jah, nad on börsil noteeritud fondid, aga jah, kus nad ostavad, kus nad hoiavad oma asju, ma ei ole kindel. Ma arvan, et nad ikkagi omavad füüsilist krüptovara, sest paljud tegelikult ei oma, paljud ostavad aina neid futuure, et need indeksid trackida, aga minu arust need Rootsi omad on füüsiliselt tagatud, aga jah, seda peaks siis dokumentatsioonis täpsemalt lugema, et kus ja kuidas. Nii veel Roland küsib, et eeldan, et kryptohinna jälgimisel on tehingu aeg ikka kuskil 15 minutit. Ei ole. Kryptohinnad on reaalajas. Et jah, sel hetkel, kui sa sinna vaatasse lähed, sel hetkel me küsime viimase hinna ja seda hinda me ka kuvame. Et jah, välisväärtpaberitel jah, tõesti on meil hinna info üldiselt 15 minutilise viitega, aga jah, krypto puhul seda viidet ei ole. Seal on täitsa viimase tehingu hind sel hetkel, kui sa sinna vaatasse lähed. Okei, et praegu said küsimused otsa, mulle tundub. Väga hea. Nii, paar slaidi on. Ühesõnaga räägin siis lähikuude plaanidest. Et mis meil siin detsembris uutund on, et lisasime siis Cardano ja Axie Infinity valikusse. Ja hetkel siis nüüd, mis päev meil on teisipäev, eelmine neljapäev siis tekisid positsioonid ka internetipanga konvaatesse, et te näete siis oma kryptoportfelliga seal kenasti. Nagu ma mainisin, siis lähinädalatel peaks ka siis tehingute tegemine tulema internetipanka ja siis jaanuari lõpuks hiljemalt siis tuleb ka see maksuaru on eraisiku jaoks siis internetipanka, et saaksite kenasti mugavalt kopeerida oma maksuinfo tuludeklaratsioonile. Ja uute instrumentide osas, et eks me siin jooksvalt vaatame ja kuulema ka muidugi klientide tagasi, et mida soovitakse. Aga jah, seal on võibolla, see on jah, see tempo on, ma arvan, jah, sõike 1-2-6, et eks me siin vaikselt vaatame, analüüsime, eks me on ka mingid omad kriteeriumid, mida me tahaks seal näha ja mingid omad riskifaktorid, mida me ei taha näha. Aga eks me seal põhimõtteliselt turuväärtuse järgi vaikselt võtame järjest ja üritame need suuremaid ikkagi järjest juurde lisada. Kas praegu need, mis te olete sinna välja valinud, need ongi siis turuväärtusel olete valinud või kuidas just need koinid? Põhimõtteliselt turuväärtus, jah. Et me oleme välistanud mõned kategooriad. Me oleme välistanud stablecoinid on ju. Et meiegi klientidele ei ole mõtet seal dollarisse investeerida, et nad võivad valuta vahetusega dollarisse investeerida. Et stablecoinid võtsime välja, siis võtsime need sellised spin-offid välja, nagu Bitcoin Classic ja mingid sellised asjad. Ja edasi põhimõtteliselt on esimene kriteerium, kas välismakler vahendab, et Bitstamp siis, et Bitstampil ei ole kõik instrumenti on ju. Ja kui vahendab, siis põhimõtteliselt turuväärtuse järgi. Et näiteks Cardano ka liitus Bitstampi valikusse novembri keskpaigas
ja noh, see siis võimaldas meil ka detsembris selle lisada. Ja noh, mida ka palju küsitakse Solana, et seda Bitstampis hetkel ei ole, sellepärast, et meie valikus ei ole. Aga ma saan aru, et plaan on ta lisada, aga jah, ei ole kindel, kas lähikuudel või natuke hiljem. Võt. Ja noh, nagu siis väga mainitud, et limiit siin nagu orderit ka selle järgmisel aastal millalgi, et siin kuupäeva ei julge öelda, aga plaanis kindlasti oleks. Nii, noh, see on võib-olla siin auditooriumis ei ole võib-olla relevantne, aga siin on mõned lihtsalt allikad, mis meie krüpto lanseerimise sellised avaüritused läbi käisid, kus siis Sten Tamkivi ja Edgar jagasid oma kogemus krüptovaradest ja oma allikaid, mida nemad jälgivad. Et siis mõned mõtted siit, jah, et token terminal kubab siis erinevaid tokeni kasutamisega seotud meetrikaid on ju. Seda me oleme kes oma enda finansportaali artiklites siin seal kasutanud, et noh, mis on kõige kasutatavad blokiahelad ja mis on kõige suurema käibe ja need asjad. Noh, investeerimise mõttes kindlasti väga, väga huvitav allikas, et noh, kuvab ka seal price to sales ratio ja sellised asjad, et sellised investorile tuttavad terminid. Ja krüpto uudised on need blog ja podcastid, mis Edgar tugevalt soovitas, olid siis UpOnly, Spotify ja Bankless. Ja kes tahab võib-olla aktiivsemalt kaubelda või tahab seda turuliikumist aktiivsemalt näha, siis tegelikult Bitstampi enda kodulehe on see turu sügavus täielikult ka välja toodud ja noh, reaalajas hinnainfo. Et kui te lähete sinna bitstamp.net market trade view, siis seal saate siis valuuta või krüptopaari järgi vaadata täpselt, et kuidas see hind seal liigub ja palju seal praegu osta saabu, mis hinnaga ja need asja. Et seda saab, et noh, kes sellegi Balti aktsiad LHV-s ostnud ja Power Traderit kasutada, noh, seda on nagu natuke sarnane asi, et sul on selline hinnainfo platform ja siis sul on kõrval on tehingute platform. Ja võib-olla taustainfoks, mis vist on läbi ei käinud, et kõik LHV instrumentid on eurodes noteeritud, et noh, Bitcoin, Ethereum ja need asjad. Et noh, jällegi, et vältid selle valuutavahetust ja lisakeerukust me alustasime eurodes instrumentidega, noh, kuna jällegi meie kliendid kõik on üldjuhu toimetavad eurodes, et me ei sunni neid valuutavahetust tegema hakata. Aga jah, et tõenäoliselt eks me dollari valikud ka lisame mingi hetk hiljem. Teeks see olenevalt jälle instrumentist, et ikkagi mõnes instrumentis see likviitsus on natuke parem dollarites, nii et seal on see argument olemas, et dollarites ka need instrumente pakkuda. Nii, ma ei tea, kas selle kohta on veel küsimusi? Või... Vahepeal on paar küsimust tulnud, et Tarmo küsib, et kas läbi LHV kaudu kriptorahade ostmisel on mingi eelis ka võrreldes sellega, kui ta ise läks otse Bitstampi ja sealt ostaks neid peale mugavuse? Peale mugavuse, noh, võib-olla maksuaru on ja et noh, jällegi oleneb, mis struktuurialt kaupled on, kas eraisikuna või juriidilisena, aga üldjuhul jah, ei noh, mõtlen, et noh, eks jah, custody on sama, on ju, börs on sama, et pigem lihtsalt ikkagi mugavad. Et noh, kas sa tahad endale mingit uut platformi, kuhu sa pead raha kandma, kus sa pead raha välja kandma, kus sul on mingit raha kandmise tasud, raha välja kandmise tasud. Et noh, ma arvan, et noh, ütleme see, noh, kui laiemalt võib-olla seda küsimust vastata, et mis on LHV eelis võib-olla teiste krypto platformid ees, siis ma arvan, et see tasude läbipaistvus kindlasti on üks teema, et noh, näiteks Coinbase on ju, et kui sa lähed seal kaardiga ostma väikse summa, siis sa võid seal 10-20% maksta teenust tasuks. Et lihtsalt mõnes kohas on miinimumtasud, mõnes kohas on maksimumtasud, mõnes kohas on kaarditasud, mõnes kohas on rahakandetasud, mõnes kohas on valuuta konverteerimise tasud. Et noh, kui väga tähelepanelik ei ole, siis noh, tihti peale vaikselt tiksutatakse need tasusi ja noh, isegi kui sul see
võib-olla see nii-öelda see pealkirja tasu on ju , et noh , tehingutasu võib olla nagu päris madal , siis noh , tihtipeale selle ikkagi noh , sisenedes , kõndides ja väljudes korjatakse siit-sealt mingi muid tasusid . et noh , kui olla sellega kursis , siis kindlasti saab neid vältida ja optimeerida , aga ütleme lihtsalt sellisele noh , ütleme algajale ja või laisale investorile , kes noh , kes ei taha võib-olla sellist nagu täis due diligence'i teha platvormi ja tasuda ja võrrelda neid ja nii edasi , et siis LHV kindlasti on nagu selles mõttes täiesti läbipaistev , et üks tasu kõik , et ei pea muretsema , et äkki järgmise liigutuse eest ikkagi võetakse mingi 5 euri maha kuskil . kas üks eelis LHV-l võiks olla ka see , et ma arvan , tavaliselt inimesed selle peale ei mõtle , aga kui sa oled algaja ja eesti keel on su emakeel , et LHV kaudu on alati võimalik pöörduda teie kliendipoole eesti keeles , et oskate aidata versus siis mingi välismaa firmaga inglise keeles või mingis teises keeles suhtlemisel . jah , absoluutselt , et hea argument kindlasti , et üks asi , noh , võib-olla isegi eesti keeles . et noh , see on ka kindlasti suur argument , aga noh , tänapäeva muidugi moodne maailm . Inglise keel üldiselt kõigil kenasti suus , aga võib-olla , mis on isegi võib-olla natuke tähtsam , on see tegelikult see klienditoe kättesaadavus on ju ja noh , klienditoe kvaliteet . et noh tihtipeale noh , ei ole probleemi siis , kui on rahulikud ajad , noh , krüptoturul on need muidugi vähe neid rahulikku aegu , aga siiski , et ühesõnaga , kui on rahulikud ajad , siis noh , siis ikka vastatakse ja nii edasi . aga noh , kui turg läheb mingi -50 on ju , et noh , siis on üldtihtipeale noh , ma ei ole siin turu analüüsi või testimist teinud , aga noh , tihtipeale ikkagi sellistesse noh , välismaa platvormidesse kliendi tugi ikkagi läheb ikkagi lukku sellistes olukordades , et noh , lihtsalt noh , neil on nagu vähe inimesi ja neil on ülipalju kliente ja kui need kliendid hakkavad seal pöörduma ja noh , kui neil on tehnilised jamad , raha välja kanda , sisse kanda , mingid tehingukinnitused viibivad , noh siis sa võid seal nädalaid istuda seal klienditoe järjekorras . ma arvan , et noh , täpselt sellised volatiilse turu olukorra hetkel , kui seal mingi tehniline jama tuleb , siis sa oled noh , 137 000 inimene järjekorras ja siis sa nagu noh , läheb lihtsalt palju aega . et LHV-s jah , selles mõttes selgelt ikkagi see klienditeeninduse , ma arvan , kvaliteet ja klienditeeninduse võimekus on ikkagi noh , kõvasti parem kui keskmisel sellisel krüptobörsil . et ühesõnaga kätte meid saab ja lahendame su mure tõenäoliselt ikkagi kordades kiiremini kui kuskil välisplatvormil . siis on küsimus siin , et kas ettevõtte kaudu krüptovarasid ostes saavad teised juhatuse liikmed ka LHV mobiiliäpis krüptovarasid näha , ehk et kahel erineval kasutajal oleks sama vaade ? Jah , põhimõtteliselt küll , et eks selle ettevõtte külge saab lisada erinevaid kasutajaid , et noh , üks on siis see , kes ettevõtte kliendiks teeb LHV juures . et siis tema saab , noh , kui tal on juhatuse liikme volitus , et siis ta saab volitada ka kaaskasutajaid , kes siis saavad ka siis ettevõtte nimel tehinguid teha või vaadata või noh , mis iganes õigused siin antakse . aga jah , põhimõtteliselt küll , et juhatuse liige saab lisada kaaskasutajaid ettevõtte konto külge , kes siis kõik saavad näha positsioone ja teha ka tehinguid . nii , siis Henri küsib , kas staking on ka roadmap'is ? Ehk siis intresside maksmine nende krüptovarade pealt . Ta on meil kaalumisel jah , et jah , noh , pigem ma arvan jah , et see tuleb pigem varem kui hiljem , et kindlasti enne seda tahaks selle limiit orderi teha ja uusi instrumente lisada ja võib-olla need dollari instrumendid tuua , aga jah , ma arvan , et seal järgmise aasta jooksul võiks olla täitsa realistlik , et noh , siin on jälle see küsimus on ju , et mida meie partnerid võimaldavad , et hetkel ma saan aru , on seal vist
äkki Eeter ja Algo vist on stakeimiseks lubatud. Nii et noh, neid saaks me ka siis pakkuda. Cardano peaks olema. Okei, jah, tõesti. Et jah, ühesõnaga, kaalumisel ühesõnaga, roadmapis on, ta ei ole meil aktiivselt arenduses, aga jah, kindlasti järgmise faasina on ta meil üks featuure kaalumisel. Nii siis Tauno küsib, et kui tal juba on konto ja erinevad kryptovarad Bitstampis olemas, aga samas ta on ka LHV klient, kas tal on võimalik kuidagi need kontod oma vahel liita või konsolideerida? Ei, kahjuks ei ole, et noh, nagu me varem seda rääksime, et see, et jah, need kryptovarade liigutamised on selline suhteliselt toksiline materjal praeguses turukeskkonnas, et jah, seda me kuidagi pidi hetkel ei võimata, et Bitstampis või kuskil mujal või ütlen, kas või LHV sees me ei luba need instrumente hetkel liigutada, et seda kahjuks ei saa praegu jah, et kui tahta konsolideerida, siis peaks ikkagi ühes ära minna ja teises juurde ostma või noh, lihtsalt uued ostud tegema ühes kohas. Okei, okay, siis on siin Roland on küsinud veel ühe küsimuse. See on nii pikk küsimus, äkki sa Roland oskad lühemalt selle sõnastada kuidagi, siis me võime selle küsida. Praegu jätan selle vahele. Kas sul oli veel slaide, Martin? Nii. Kaks slaidi veel on. Jah, et, no, me ei hakka siin detaili minema, aga lihtsalt väike loetelu me 10 instrumentist, mis meil siin on. Et, no, ma arvan, et jah, eks te teate need instrumente paremini kui mina, aga jah, võibolla huvitav on nüüd tootlusi vaadata siin. Ühe aasta tootluse lisasin siin eilse õhtu seisuga, et päris ikkagi jah, päris erinevad trajektoorid sellel aastal olnud, et tõesti siin 39% kuni pea 13,000% see tootlus, et jah, ei oska siin jah, väga spekuleerida, et millest need vahed nüüd siin täpsemalt tulevad, aga jah, et kokkuvõte on see, et tasub noh, kas tasub väga täpselt valida, kuhu panna või siis tasub ikkagi väga selgelt hajutada oma panuseid, et mitte sattuda kogu panusega selle kõige halvema peale, vaid ikkagi üritada neid tippega seal püüda. Aga noh, eks see on selline investeerimise lõpmatu kunst, et kas sa suudad need võitjad leida või on ikkagi mõistlikum hajutada paljude peale laiali, vähemalt head keskmist saada. Nii, ja viimasena lihtsalt üks selline riskislaid, noh jällegi ega krüptomaltkonna inimestele, ega see mingit uudist ei ole, aga võibolla lihtsalt hea need numbrid vahepeal välja joonistada, et mis need krüptovarade liikumise sellised vahendikud on, et noh, siin Bitcoini näitel ja paarikuised ikkagi langused võivad siin olla ja siin 50-80% varadest, et noh, ega see muud ei ole, eks sellised nõuab ikkagi väga külma kõhtu või väga tugevat veendumust selles varaklassis, et noh, me lihtsalt teame väärtpaberite poolest, et noh, tihti peale ikkagi inimesed, noh, paljud inimesed tulevad nagu, ma teeks, et iirt näete, vast näete, et nad tulevad siin ikkagi siin tipus sisse on ju, siis kui noh, on palju pealkirju, et rekordtasemed ja on tõusnud 1000% ja edasi. Ja noh, siis ta natuke veel tõuseb ja siis üldiselt kukub auku ja noh, selle hetkel müüaks üldiselt oma positsioonid ära, et noh, kardetakse, et see läheb nulli on ju. Ja noh, siis ikkagi järgmise tipu ajal vaadatakse, et aha, ikka ei läinud nüüd, et äkki ma ikka proovin uuesti. Ja noh, nii see tsükkel tihti peale läheb paljud investorite jaoks noh, vähemalt aktsiate maailmas. Et ühesõnaga ei julgeta neid positsioone nagu hoida pikaajaliselt, kuna noh, ei ole nagu mingit veendumust nende väärtuses.
et jah , eks krüpto puhul kindlasti on needsamad , samad riskid , aga lihtsalt need langused on noh , tunduvalt dramaatilisemad kui aktsiabörsidel . et noh , aktsiabörsidel ikkagi sihuke noh , ikkagi väga kõva langus on nüüd juba 20-25% mingil aktsial on ju , et kui ta ikka 80% kukub , noh siis , siis ta on ikkagi väga-väga halvas seisus üldjuhul , et aga jah , krüptode puhul on , ei ole see ebatavaline ja siiani on kenasti sealt kogu aeg taastunud . et jah , lihtsalt tasub meeles hoida , et -50 on tavapärane , -80 on ekstreemne , aga mitte ka ebatavaline krüptovarade osas . kas oskad ka välja tuua või soovitada , et kui üldse nagu oma varade peale mõelda , et kui suurt osa oma varadest üldse krüptovaras panna versus teised varaklassid ? noh , ega siin mingit kindlat reeglit ei ole , aga noh , ütleme minu peas ikkagi sellised varaklassid , kus sa noh , võid vabalt ikkagi nulli kukkuda , noh , nad võiks olla seal kuskil 10-20% portfellist . noh , minu peas , noh , võib-olla ma olen vähe konservatiivne , aga jah , et noh , minu peas selline venture capital pluss krüptoportfell võiks olla jah , kuni 20-25% portfellist . et noh , suurem osa portfelli on ikkagi sihuke , mis sul on nagu natuke lollikindlad . et sa elad noh , ükskõik mis langused üle , et aga jah , et noh , sihuke veerandiga võiks ju noh , kui oled noor inimene , et noh , kui ei ole , siis võib-olla veel vähem . aga jah , noore inimesena , noh , ma arvan jah , sihuke veerand või kolmandik võib juba olla väga-väga high risk on ju , et noh , tõesti , kui ta läheb 10x , noh , on väga tore on ju , aga noh , on ka väga hea tõenäosus , et ta läheb ikkagi -90 on ju . noh , kasvõi siin Funderbeami näitel on ju , siin viimasel ajal palju , noh , mis palju , aga noh , mõned artiklid olnud sellest , et noh , ikkagi noh , väga paljudel on ikkagi väga paljud Funderbeami investeeringud nagu nullis või miinus mingi 50 või -80% on ju , et kui sa kogu oma raha sinna paned ja loodad seda ühte ükssarvikut , kes sul nagu 100 korda toob , et noh , ta võib selle ära tuua , aga ei pruugi on ju , et siis oled nii-öelda püksata , et pigem jah , pigem panustaks sokiga kui pükstega . Veel on küsimus , Liisi küsib , et kuidas on hetkel siis teil selle krüpto kauplemise või ostu ja müügi toote launch läinud , kas on olnud edukas ja kes on põhikliendi segment ? Ütleks, et üllatavalt hästi , et mitte nagu kõvasti üle ootuste , aga noh , ikkagi üle ootuste , et noh , ma arvasin , et tuleb nagu natuke nagu rahulikum see kasv , aga tegelikult jah , ütleme siis esimese kuuga tehti enam-vähem meie 6 kuu nagu selline kasvu eesmärk täis , et hetkel meil on siis üle 3000 kliendi , kes on siis meil tehingud teinud ja kogu siis varade maht on kuskil 6 miljoni juures . et sihuke täitsa kena number . ja noh , segmendi osas me ei ole veel võib-olla väga põhjalikult analüüsinud , aga no üks võib-olla huvitav infokild oli see , et ikkagi 3/4 on tegelikult erakliendid . et meil endal oli ka võib-olla mingi väike nagu aimdus , et noh , kuna see noh , maksu mõttes on juriidilise isikuna noh ikkagi tunduvalt soodsam krüptosse investeerida ja noh , juriidilistel isikutel on tõenäoliselt ka välisplatvormide kasutamine tunduvalt keerulisem , siis me millegipärast eeldasime ikkagi suuremat proportsiooni võib-olla jah , juriidiliste klientide osas . aga jah , siiani on jah , 3/4 tegelikult olnud ikkagi erakliendid . aga noh , üldjuhul selliste investeeringute profiil , noh , selliste kõrgema riski profiil on 25-45-40-aastane mees . et see on ikkagi jah , selline
väga kõrge riskiga instrumendid on ikkagi tugevalt meie klientide seas vähemalt meeste poole kaldu. Et kasvõi see sama pensioni investeerimiskonto, mis on ka, seal võib investeerida väga konservatiivselt, aga see ikkagi tähendab seda, et sa võtad raha pensionifondist välja ja hakkad ise seda raha investeerima omalt siis nii-öelda riskil ja vastutusel. Et seal on ka ikkagi selgelt ikkagi 2/3 või isegi rohkem on ikkagi mehed, kes seda riski ja vastutust on seal tahtnud võtta. Et ühesõnaga igati viljakas on toode siiani olnud ja igati rahul, et sa ütlesid, et 6 miljonit on umbes nende erinevate kryptovarades all. Kas oskad ka öelda, et mis on need lemmikud, milles sa inimesed investeerivad, kas on Bitcoin, Ethereum või mis on? Jah, põhimõtteliselt seal 2/3 on Bitcoin plus Ethereum ja nemad oma vahel on siis suhteliselt võrdsed. Mõlemad on cirka seal 2 milli juures siis. Ja edasi tuleb vist see Matic. Seal on muidugi see ka, et Matic on lihtsalt väga head tootust näidanud. See on kindlasti nende sellist nagu positsiooni tõstnud, aga mis meil siin on? Jah, et see on kolmas on Matic, siis on Uniswap ja siis on Aave. Ja. Et jah, Cardano ja Axie on siin pigem veel väiksed, aga liitusid meie pakkumisega ka siin. Vist oli eelmine nädalaki või. Nii et nad on ka suhteliselt lühikeselt kauplemisel olnud, aga jah, et ühesõnaga Bitstamp Ethereum suhteliselt võrdselt 1-2 ja siis juba suhteliselt suure vahega on selle Matic, Uniswap ja Aave. Ja kindlasti me tegelikult siin jaanuari alguses kirjutame ka väikse kokkuvõtte esimesest kuust pooleteisest finantsportaali, et üldjuhul me oma toodete sellist kasutust ja populaarsemaid just instrumente ja tehinguid kajastama ka finantsportaalis regulaarselt, et seda nii aktsiate pensioni investeerimiskonto kui ka siis nüüd krüpto puhul, et keda huvitab võib selle jaanuaris tulla vaatama, et mis artiklid me kirjutanud oleme sellest. Ma kutsuks üles kõiki, kellel on veel küsimusi, et kirjutage sinna chati. Mul on isiklik küsimus, et kas sa ise ka oled kryptorahadesse investeerinud? No eks ikka peab oma tooteid testima, et jah, mitte jah, võibolla suures osas oma portfellist, aga jah, pooleldi testimise, pooleldi sama sellise huvi osas, et ma mõtlen, jah, mul jah, sellise majandustausta ja investeerimistaustaga inimese jaoks on ta sõike nagu raske varaklass, kuna selle väärtuse hindamine on selline abstraktne või selline nagu see on raske öelda, mida see token nüüd täpselt sulle tähendab ja mis õiguse ja mis rahavoogu ja mis kasumi õigus, et ta sulle annab. Ta ei ole raske öelda, aga vastus on, ta ei annagi. et see kuidagi ta minu jaoks teeb ja sellise varaklassi, mida mina hästi nagu ei tunneta. Eks ta on selles mõttes lihtsalt puhas nagu VC või venture capital on, et panustab kasvu ja kui ta kasvab, siis ta kasvab veel ja siis ta kasvab veel on. Ja lõpuks, kui ta on piisavalt suur, siis tal on mingi väärtus ja see väärtus on see, mida inimesed ütlevad, mis ette väärtus on. Eks siis ikkagi selline suures osas spekulatiivne väärtus ilma mingite fundamentaalideta, et see nagu, et ühesõnaga mul veel julgust ei ole, et seal võibolla suuremat hulka oma portfellis sinna panna, aga eks ma siin koos muu kliendibaasiga katsetan ja vaatan, et kuidas läheb. Ma olen tähele pandud, et viimasel ajal maailmas on tekkinud selline eraldi nišš kohe, kus ettevõtlikud inimesed üritavad oma kryptorahasid launchida, et nende ainukene eesmärk vist ongi selline kerge usklike pealt raha teenida, et mul on hea meel, kui ma nägin, et millised kryptorahad seal LHV valikus on, et te nagu kergeusklike ärakasutamise teed ei ole läinud, et on ikkagi
tõsiselt võetavad krüptorahad võrreldes mõndade teistega võib-olla, mis olemas on. Et hästi tehtud. Väga hea. Vahepeal küsib Tauno, et kas ta sai õigesti aru, et juhul kui ta kaotab LHV, vabandust, kui ta soetab LHV kaudu omale krüptovara, kas siis võimaliku häkkimise korral on maksimaalne kaotuse risk talle 5% kogu portfeli mahust? Jah, põhimõtteliselt küll nii ideaal. Või noh, selles mõttes et kui Tauno investeerib 1000 eurot Bitcoini LHV vahendusel ja siis Bitstampi häkitakse ära, et ta kaotab sealt 5%, mis on mingi 50 eurot. Kas see on nii? Põhimõtteliselt küll, jah, häkkimise korral küll. Noh, selles mõttes lihtsalt noh, disclaimeri mõttes või lahtiütluse mõttes, et noh, ega külm või siis cold wallet, noh, ega ta ei ole ka nagu noh, lollikindel või 100% riskivaba. Noh, alati on variant, et mingid mehed murravad shape'i sisse ja laevad reka ja vanakooli stiilis neid QR-koodi täis ja kuidagi siis noh, nende võtmetega sõidavad nagu minema ja siis kontrollivad need rahakotele nende võtmetega. Noh, jällegi need on pooled võtmed, et noh, ühesõnaga code walletit on, noh, mul tundub ikkagi noh, väga keeruline rünnata, aga noh, samamoodi on ka mingid siganes kulla shape väga keeruline rünnata, et ühesõnaga ründe vastu ei ole ka code wallet kaitstud, noh, kus siis peaks olema noh, vähemalt 95% varadest, aga jah, ma arvan, et ikkagi noh, realistlik ründetsenaarium ja ikkagi hot walleti vastu, kus siis jah, peaks olema maksimaalselt 5% klientide varadest. Ja tüüpiliselt need cold walletid on veel turvatud ka nagu multisignature, et sa põhimõtteliselt pead kahte või kolme või nelja erinevasse seifi sisse murdma selleks, et sa tegelikult saaksid selle raha ära varastada, et see ei ole nii lihtne, et sa leiad selle õige seifi üles ja siis lähed sinna, et sa pead mitu õiget seifi üles leidma. No täpselt, et, aga noh, välistada ei saa. Mm-hmm. Võti on võti ja teoreetiliselt saad selle võtme kokku panna ja seda võti kasutada. Karl küsib, et mis infoallikaid tasub jälgida, kui on huvi krüptoinvesteeringute kohta? Kas need on need samad, mis sa näitasid selle slaidi või on midagi muud ka? Noh, põhimõtteliselt eks me finantsportaalis ka nipet-näpet kirjutame krüptovaradest, et noh, siiani jah, me oleme nüüd noh, enda kaubeldavatest instrumentidest kirjutanud noh, sellised lühi ülevaated, et mis nad teevad ja mis seal võibolla viimase aja tootlus on olnud. Aga eks me siin jõudumööda kirjutame noh, laiemalt ka noh, blokkiahelatest kriptoinvesteerimisest ja noh, sellist üldinvesteerimist teemadest noh, nii kui kirjutame finansportaalis. Et noh, eks need õppetunnid on suuresti samad, on, et ega seal see investeerimine, noh, see on investeerimine on investeerimine, et lihtsalt krypto on lihtsalt kõrge riskiga instrument, et seal on mingid omad nüansid, aga noh, suures plaanis noh, need meie noh, võibolla sellised kuld õppetunnid investeerimise jaoks on see, et on ju hajuta oma panuseid, noh, ära pane ühte kohta kõik oma raha ja noh, teine on see, et alusta väikesse summadega, et noh, jälle ei ole mõtet nagu see kohe siganes 10 000-tega viskama minna, et noh, noh, näiteks meie teenuses miinimumtasus ei ole, et alusta 100 euroga, alusta siganes 500 euroga, saad selle tunde kätte, kogemuse kätte, et siis sealt võid juba nagu edasi mõelda, kui tunne on tugev. Ja noh, kolmandaks siis võibolla see, et noh, kõige lolli kindlab ja üks parima tootlusega strateegiad on see, et sa ostad regulaarselt noh, kindla summa eest. Eks siis noh, nii-öelda see dollar cost averaging strateegia, et sa iga kuu näiteks paned noh, igasse koini, mis sul portfelis on, siganes 50 eurot või 20 eurot. Ja noh, siis ja see siis tähendab seda, et sa ostad seda siis, kui ta on kukkunud, sa ostad seda siis, kui ta on tõusnud. Sinu jaoks vahet ei ole. Et sina pikka ajaliselt investeerid sellesse, kindla regulaarsusega panustad sinna. Ja noh, see siis tähendab seda, et sa võtad need emotsioonid valemist välja, et noh, täpselt sa välistad selle variandi, et sa ostad seda tipust ja müüd sealt põhjast. Regulaarselt väikesse summadega kindla nii, et reegli alusel soetamine, noh,
on ajalooliselt näidanud ennast kõige nagu lollikindlama ja noh , ka ülilihtsa variandina tegelikult investeerida , et sa ei pea midagi mõtlema , valid mingi 5-10 instrumenti välja , paned lihtsalt robotlikult sinna raha sisse iga kuu ja nii tulevad tegelikult kõige paremad tootlused . ma jagasin ühte linki ka seal chatis , sa rääkisid dollar cost averaging ust , et ma jagasin ühte linki , kus saab vaadata , et kui sa oleksid teinud seda Bitcoiniga dollar cost averaging ut , et kui palju sa oleksid teeninud raha viimase aasta jooksul , viimase kahe aasta jooksul , sa saad ise nagu mängida , et see on väga päris huvitav . Küsimus on , Tom küsib , et kas on plaanis krüpto debetkaarti teha kunagi sarnane nagu näiteks Binance'il on olemas ? No meil on mõni arutelu selle raames olnud , aga ei saaks öelda , et meil mingi kindel plaan on olemas selles osas , et pigem hetkel mõtleme , aga no ma ütlen , eks krüptomõtteid on ju mitmeid , et noh , pangasisesed maksed , krüpto mingid debetkaardid , limiit orderid on ju , staking ud , eks neid ühesõnaga neid mõtteid on palju , et eks me peame siis enda jaoks nüüd kuidagi ritta panema , et mis meie jaoks kõige mõistlikumad , noh , mis meie klientidele tunduvad , et aga jah , mõte on läbi käinud , aga mingit otsust või kindlat plaani meil hetkel veel ei ole selle osas . okei , mul on tunne , et küsimused on kõik küsitud . kas sul on endal midagi , Martin , mis sa tahad veel öelda ? Ei , vist ei ole , noh , sa võid muidugi anda mõned kuumad soovitused krüptovarade osas . ei , mul selline soovitus on , et ma tahan öelda , et mul on väga hea meel , et olite nõus siia rääkima tulema , et mul selline soovitus on , et kui sa oled kuulaja , keegi siin ja sa ei ole kunagi krüptorahaga midagi veel teinud , siis ma soovitaksingi esmajoones kasutada Eesti panku , et mis me siin kõik rääkisime , et kõik on eesti keeles , sul on kliendi tugi olemas . et alustage eestimaisest , kui siis te saate aru , et jah , see on midagi , mida rohkem tahate uurida , siis ja loomulikult uurige ka neid teisi välismaa exchange'e , aga kõige lihtsam ja lollikindlam ja targem , ma ütleksin ikkagi alustada siit Eestist , eriti kui meil selline väga hea võimalus olemas on . vot , aga . peab nõustuma . jah , et tundub , et küsimusi pole rohkem , et aitäh , Martin ja aitäh kõikidele kuulajatele , et häid pühi teile . häid pühi , head õhtut . nägemist .